Lo kecharli anat ansose paprangdun nangji pulote, lo kecharli atum aphan aning keparongdun akenangsot lapen bidi sore kepidun akenangsot pu mathaponsi Karbi Students and Youth Council Howraghat Regional Council atum kedamtang HSLC asatlang ketokdun atum aphan free coaching kepipon satlang ke-undun atum aphan karcho lapen education awareness amei kepadopon. Patumi Phre niphai hini arni Dongmukak Samtaro arong LP School pathu aklam along KSYC Howraghat Regional Council atum chepatirpiponsi pining aningkan HSLC mate matric asat kelang ke-undun atum aphan karcho lapen lo kecharli anat cheroktok amei kepadopon. Bangso amei along alohi aman pen Samelangso Education Board Chairman Samuel Ronghang, KSYC tiripi kongchunbang Jivan Bey, Publicity Secretary Joel Kro, Rong Asar Sikari Tisso, SGB Sedeng Taro, abarim meiphu KCS Tekelangjun Committee Tarun Singh Taro, abarim Kerani Klembangphu Suleng Hanse, Rong Asar Narayan Phangcho, Baliram Kro atum pen danglok penang an manpeng kedo abangphu bangphi atum chetongdun rinti. Kachetongdun alohi atum ahin pen lo kecharli kenangsot aputhak lapen lo kecharli kethek pen non kepaprangpik apirthe along kepaprangdun thek nangji pu aputhak ardi dojot pen than paklarponlo. Lason thakthaksi kevangji arni sitame KSYC Howraghat Regional Council pen lo kecharli ariso ejang atum aphan ansose cherap chetodunbomji lapen aning parongdunbomji pusi KSYC Howraghat Regional Council kongchunbang Edison Tokbi, Cultural Secretary Bidya Singh Ronghang atum pen than pachinipon. Pini education awareness cum felicitation matric atum aphansi jasemet pet abangke labangso karcho amei abangke kedengpon. Nelitum KSYC Howraghat Regional Council pen patirpipon kedamtang matric exam aphrang aphrang chiklo jon nelitum ladak Regional Council pen free coaching kebipipon do. Halaso free coaching kebipipon along halaso matric candidate atum labangso exam nangkepass tang atum aphansi pini ahokpet abangke laso karcho amei abangke kepanongpipon. Pini pen kachetheklong ateng te mesen pini dak nelitum la free coaching kepipon asomar an abangke neli thekdam longlo, keplang kephi asomar pen le kevang ke kali, neli theklong daklo. Lasi nelitum labangso free coaching kebipon abang angthek ketheklong abangke kepaphihup ahem asomar sitame pini theklonglo, first division kelong abang ta do, lapen second division kelong abang ta do, lapen third division kelong abangke bangthom bangphli nesi theklong chot. Ongdung ke first division pen second division si kelong abang ke-ong saide. Lasi iphrang an chepaduk pen lason kadokave cherap cheto pen lopote ilitum Karbi ariso ejang atum sitame kacharli nangkepaprang pusi neli mathadam. Dongmukak pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live.